Kadang domade tum pini 17 Oktober lagi kaduko peta chini lo karbi tum isi ning kiduk arni mate kanting arani Black Day pusipu labang so arni pinang an akar biatum aprandam nang lo pinso aruso lapen ke usumar tum anstame aprandam nang lo di masa khai pen kupia pen pot si lapuson ki plang lo nang tum chini lo ma kupia pot kote ang bong isibet along le durapet a tribal ang bong lapuson lam chipodud no pini ilitum labang so lam chithan sina mate alang litum fan chiki mudun sina adai ave pin basi alang litum lapuson apran kidam na karbia khai tum tangte video le pangcheng ona Karbi Anglong lake killership Anglong puspu thengpi thengprang langroi langjing hai tami mission kilang alon du Karbi Anglong neighboring lake Dima Hasao mate Adon Arab district puspu lahini stame tribal lo lapen ke alam aki culture hai stame mission lapen ke chesel o pinang an aningkan ke lahini e tribal tum stame Karbi Anglong pen Dima Hasao stame kote asong si chikam lo chesel o lo lapen ke insamjin pesdolo Bonta 1990 lapen ke 2000 aningkan angbong mate laso lompen lang litum kache tonte lapen ke kache larang cheng no laso ahut si song atum stame thuro khay pharman longri pharman kache song atum wang no lapukar bi akhay atum na KLNLF nangklang no Karbi Longri North Kachar Hills Liberation Front pu alang litum Karbi akhay tum ahok ki jok one freedom mate hemprek kilong ji phansi chesong no lapen ke halapu Dima Hasao na stame nangklang no Dima Halam Dauga DHD pu alang letung stame hemprek Dima Raji pu ke ha lasi longle alam pen lo ke chengsi nangki klang I ke lahini atung stame rong along pe si tangka lapen ke cho son chuhang bom pen si asong chepang tang bom no pejo pen ke lapupu hini asong atum si target nang cheng no Dima Halam Dauga mate DHD Dima sa atum bang pinang an along leke nitum along le punan chi rai pang cheng no kadang long along le po Lasupen Karbi asong atum long le chirai kom dun jia phat chidan dun lo ase chpa dun lo lahai ke Karbi tum along le lang 60 around the teng pen lahai pen ajo lapupu long re ka chirai kom pen ajo chidan lo chi apang cheng lo chi bohong pang cheng lo lapen ke 2005 September achiklo manja along bank ke thom Dima sa tum men apranam jui pusipu kupiko son pen lo ne labang so alam Dima sa tum arjulong si Karbi tum si pathi lo pu akoi na pi pang cheng lo 2005 17 Oktober labang sorni arni so e tumon bangjil ing samdem kai son thak si council bus nang barlo jirikendeng pen wang bom si rong pen same halloween lo nampi angbong nang lilo tuwa angbong chit thengpi ke pakrep same ton pet hasohut lasona por husi men Dima sa akhai tum nang bar pak si Karbi akhai tum phat ki thu ki that ke wat pang cheng lo Amen akura jupo jongsi Karbi peletangte pathilon abok lapuson lapen ke labang suhut bang plikep ra isi kithi labang sohut lapuan kachenek lo kethe giding phanchot kali usum marthi I phan asme pathilon lo alam ko an ahok lo le sitame Dima sa tum lo sitame justimat ke Dima sa arlo asom tum si ki claim pusipu Allah nang ke chihui lahai pen dat si government tum army nang toy lo lapen hadak peace community seng lo ke thek kire lapen ke arleng ke thea tum lapen ke lapupu Karbi lapen ke Dima sa angbong stame ceasefire nang lo agreement stop nang lo anke ladak pen si pupu a tribal hijan angbong ningkang sam lapen ke ingsamjin atuma puthot pang thulo labang so ahut bas along chole apran karmu chot kali halapu rong anathu same pahuridam sai Karbi tum ahem me ki kai lapen ki pathi lapuson claim lasi pini 17 Oktober lake haladak ilitum alongri itum akhai ajoine pesi charchim prisek long halatum adai avi pinpen prandam nanglo halatum thangta chinine haladak Karbi Anglong soluk sodak atumon do pulang litum chinine pinpen si prandam nanglo lahai pen ajoksi pini 17 Oktober lake Karbi tu Black Day pate kanting arani pusipu lasi halak ki pho tum aphat lapake adon adap tum phan anstame ilitum ahirjumi hang pisina Nilithin pesame ana mahirjumi hang people si labang so video ington pon kong. Thank you.